hayi xa kuyilempixa badala esikuyo le Paul Solomon hayi ke usithatha usisa ke ngokunto yoba seke yabuzwa apha into hayi man khawusithatha usibeke uze njani South Africa ke ngoku sithathe wasijula ko1982 apho into yoba wayeke wavisitha nini wakhona into ebingathi unomdla wokuhlala eSouth Africa kwathini kwabe sokuvezwa ileta ke ngoku ileta engavezwanga nguye akathi naye uthe gqise kethi gqingayo seyisebaphepheni eAdok meaning kwi-files ezizakhe sokubeba azazozidefenda ngalonto leyo so ileta khona kayidispute uyayivuma le leta yileta yabhalwa nguPaul Solomon ebhalela umuntu owayekuyisesikhundleni esithile inoba efuna nje i-connection phansi koba efuna ukuzohlala eSouth Africa ngendlela kuthethwa ngayo ingathi ke weza wafumana i-work permit weza wazohlala eSouth Africa so ziya expire i-work permit yakhe xa sekayifuna futhi i-work permit kwathiwa nje do so ngoku sekebhala le leta ke ngokuba efuna ama-favors into bayibo ndicela undincede because ndiyayithanda iSouth Africa andifuni ukuhamba eSouth Africa aze abe namagama athi iSouth Africa uyibona iyi-country nje elungenyani ukubona so yaze yakhona namagamanyana ukuthi ungumuntu ozimisele noba uzazofunda iAfrikaans ingathi uzawuba kwila minority ke ngokuyabelungu uzawusebenzisana nabo nje into engathi njalo kulo leta leyo hayi ke wenyuka ngayo uMalema phansi koba encoma iSouth Africa ba iSouth Africa indawo epeaceful enothando intoba ikubona wathi uMalema yephi le South Africa othetha ngayo because xa sijonga lamaxesha othetha ngayo kwakukubi gqithe eSouth Africa babesifa abantu bethu kwakulixesha leapartheid akho nto yayinhle eSouth Africa phansi koba uluzosixelela into yoba kwakumnandi eSouth Africa is a beautiful country peaceful country enye weather esharp ungasixelela nje ngomcimbi weweather akho nto nje beautiful elo xesha apha phansi kwalo mcimbi ngoba phofu yena waseketshila into obufuna uzosebenzisana nantoni namabhulu kulo leta leyo hayi ke ukayivumile ileta but wabe sitsho sithi hayi ayikho ngalo ndlela leyo sebe-interpreta ngayo bona kwathini okay so uyasithatha ke usiletha apha kubu reservist obubakhe ubu reserve bakhe basebokwalipolisa kuthi hayi man khawuze nathi kahle ube li-reserve njani ungena citizenship because according to umthetho lapha eSouth Africa ubu-reserve basesipoliseni bureservelwe abantu abane citizenship yalapha eSouth Africa because yena ngendlela kuthethwa ngayo wayeyi-migrant ngoko ukubona so hayi ke wabamba nje wathi yeke into ba hayi but still seyatshintsha imithetho ngoku yayimvumela into babe yiyo okay hayi ke wahlala wayibukela iSouth Africa wabona into ba buninzi ubugulukudu abininzi into endingayilungisa apha mina ndinguPaul Solomon wabona nje into yoba abantu abasezikhundleni eziphezulu phe emapoliseni imigulukudu hayi ke wakabashiya ngomdluli Jackie Silibe waze yakhona into ethi even uJackie Silibe la case yakhe eyamginya corruption umuntu owayisusa nguye bathe bezama ukuthi okay so you are the reason why uJackie Silibe abe wagwetywa wathini wathi hayi wangumuntu nje ongafuna ukuthatha icredit yonke ephelele qha waba nje ngumuntu bayela nje wavula nje umnyango then basala ke kuphuma wonke amanye amanyundululo hayi ke izinto ezinama drugs ezinama human trafficking apho uyazenza qha xa kathetha ngendaba kaJackie Silibe after futhi sesibona lenhlobo yomuntu enguye ndiyazibuza ba ibe nyanyanya yonke into yathethwa ngoJackie Silibe ingelandlela esasiyazi ngayo la ndlela esayiva ngayo okay in case bakhona bangayazi uJackie Silibe waye lipolisi elikhulu apha eSouth Africa elafindwa guilty of corruption waze wabotshwa wagwetywa uthe seke ngaphakathi waphuma ngeparoli wagula and then uthe sixe ngaphandle azangahlale nje ixesha elininzi I think uhleli 2 years to 3 or so then wajika watshona kakasekho ke so nje naye ube nalo ugalelo yena nguPaul Solomon ekuchitheni bani echitheni ubona uJackie Silibe apho hayi ke nabo General Phahlane nje unaso isandla nako General Phahlane hayi kuze nayo nje yonke lonto leyo into bakwathini hayi ke wazothi nje abasezikhundleni eziphezulu zasemapoliseni wahlahlale wabona waqwalasela wabona into ba they are not even qualified for lo position leyo that way Jesse Xhosa sithi imfena iziboni magobo because kwayena he was never qualified for any of the positions any of the roles he occupied but kwazi ukubona abantu abangekho qualified so nje into engathi njalo uze watsho ke phofu even
uchair uLikhanyana into bayibaya bathe chu kakhulu man, and basekuma pages asezantsi kakhulu abazi babazawugqiba nini because ininzi even inoba i-testimony kusamele into batestify under yona uPaul Solofon, and bathe nje chu ncembe kakhulu. So nje ayikho into engabe singathi seyifikile akweze sizifunayo because sifuna ukumva eziphendulela, sifuna ukumva etshola kabacholayo because silindele into yoba uzobatsholo General Nhlanhla Mkhwela, sifuna ukumve ithetha lanto. So okwangoku nje usathetha yonke lento lena, akabikho nto engathi nje seyiyaphatheka kayithetha, but nje eyoba yena usuke apha esuka khona weza kuwo wonke lamazwe wazothanda iSouth Africa. Hayi bafethu makasixelele enye into lo tata, wayezokwenzani eSouth Africa, yini lento akayifuna apha eSouth Africa. So nje ikhona ke into njengathi njalo. So that's just about, but nje kumele hlale hayi bambuza imibuzo hlale ke, but nje akhonto that is much interesting so far except oba nje uthi yena behlale ecase futhi unama khona ke nalapha ngathi wakwafumana khona awadwa nokuawadwa because of ama arrest akawenzile nani ewenza engubani. Wokukhona pho investigator khona investigations zakhe beziba yisuccess investigator engubani. Dize ngondikhalela ngoba even abantu abagwebya ngeinvestigation ezenziwa nguye ingathi sezingajonga bafethu. Kungenzeka into yoba kunotata babantu kunobhuti babantu ababotshwa bebotshwela into abangayenzanga kulo mcimbi kaPaul Solofon because yena ibonakala njengendoda ebinamandla. Yini le yamipha le desperation into yoba aze ayobhalana namalete desperation ezama indlela zokuhlala kule South Africa ngoba wayecacile kaloku uba wayengafuni. Phofu ke kukhona nalapho into yoba sekezojikela kwayena uJekisilebe kukhona apho wayeke waterminate khona even icontract yakhe inoba wayesekembonile ubugolukuthu. So yena wavele wadlala ngaphezulu wachitha ke ngokuJekisilebe wachitheka futhi nyani. So that's just about it. But nje lo tata lo bafethu hayi yena unobungozi man, and uyethusa uzibuza into yoba ingakanani because enugugile man lo muntu lona uyandika yazi lo tata umuntu ozaba enonento ebreaka xa ethetha into yoba ngoko wayena 20 wayena bafethu mhle qala bonke abobugulukuthi ndangikazalwa nokuzalwa angiqondi noba umama waseke sazi into bikhona intombi engangifeza kangaba nayo yena wabe sike busy nobuqhophololo because ngendlela akathethe ngayo futhi bayipick up ngespeed ngumuntu ongathi wayerecruitwe ngela xesha leapartheid. So uba wayeze uba ezokwenzani apha asiyazi, sekefika ezobona ubu-wrong nobu-right be-country azatsho abe nesibindi soba athi hayi uthi xa kebona wabona uba yena kayithandi le nto i-South Africa can be changed, South Africa can be improve, it's a beautiful country, i-South African citizens should not suffer. Engubani yena? So nje it's just about that. And ndiyayazi ke it may not be now but nje phasi kwalamagama kawakhiphile awusho General Nhlanhla Mkhwela ufuna ukuva kahle into yoba and nathi sifuna ukuva naye futhi into yoba uzoba bheda athini because la mpaka mobeke naye akasenayo ngoku le beke nayo cimba uyazazi izinto ethi hayi bambeke phansi. Kukhona futhi enye ivideo bafethu before ndilibala ndayibona apha ne ivideo yakhona uyaya yena uPaul Solofon uyobulisana noMalema nani konke konje khona nepolitiki apha sizathi sithi kanti kuso but nje abajikanga because after nenda sibona ukuthi ibe uMalema izathina into yakhe singamthemba but ke indlela kambuza ngayo imibuzo nje hayi ngathi akacinga ukuthandwa nakuthenjwa. So asiyazi ke but izipolitiki for bona while ukuthi i very crucial because thina sifuna icountry yethu ibe yilento esihalela into obibe yiyo kwabanye kusengenzeka into but these are just politics. So yeah, that's about it ngetestimony kaPaul Solofon. People, are you not aware that people were being killed at that time when you were applying to become a citizen in South Africa? I only applied to become a citizen in South Africa in 1994. And I became a citizen in 1995. So it's a reality that I had not applied to become a citizen. And it's also a reality that I have not stated that I did not know what was going on in the country at the time. I knew what was going on, but I didn't know the level of detail that I later found out. Because as you spend more time in a country, you find out more. So
You know, that's my evidence. But in the letter you wrote, Mr. O'Sullivan, you spoke about the 80s and that you were just 20 and you had no idea, and we can still say maybe you were naive at that time. It can be correct that you're talking about 95. There was an interest in the 1980s. And you were interested in the weather in the 80s, and I'm saying to you, it can be correct. And worse, you didn't have to stay in South Africa to know what was happening in South Africa. There was a big anti-apartheid movement in Britain, in London. Surely you knew the release Nelson Mandela campaign, very prominent in Britain, and you come here and tell us you wanted to come and settle in a country where people are demanding the release of Nelson Mandela, where children are being killed and all of that, because you were naive, you knew a little bit of what was happening. That is unacceptable. I don't think it's an acceptable explanation. You came to our country to become part of the privileged at the expense of the exploited. Will I be correct to make that observation?